Buen día, gente, buenos días, ¿cómo están? ¿Todo bien? Bienvenido nuevamente a mi canal. Este es Scorpi. Esto es en realidad un audiali del domingo 29 de enero. Bien, 29. A ver. Yes, acertado. Clic. Bueno, varias cositas. Primero, me fui a dormir tarde, a las 4 de la mañana. Si no lo vieron, está en el video anterior, que en la caja de descripción le voy a estar dejando un mensaje, el link. Segundo, me desperté temprano, o sea, a las 10:30 ya estaba arriba. ¿Por qué? Porque tenía cosas que hacer. Una de ellas es, sí, mi querida lavarropa hermosa, ahí, sí, mi querida lavarropa está funcionando. No sé qué nombre ponerle, así que si querés ponerle un nombre a lavarropa, le ponemos un nombre entre vos y yo. Subí el video ya para hoy a la tarde, el making detrás de y el porqué del día ese que no sé, que subí un aviso más que nada. De estoy embarazada de ideas, más o menos, o embarazada de ideas le puse. Y ya estoy poniendo agua ahí para cocinar. Bien, esta tarde nos vamos de nuevo a la casa de mi hermana, pero esta vez por algo especial, no por ir como todos los días. Es el cumpleaños de algunos de mis sobrinos. Y bueno, bien, son las 12:30, no, 1:45. Y tengo un poquito de sueño, te digo que tengo un poquito de sueño, sí, pero estoy bien. Después a la noche voy a dormir más, les prometo. Así que bueno, mientras que vemos vamos para la cocina, porque si no escucha. Estamos viendo CSI Cyber, está muy bueno. Me gusta más la versión Cyber o la naval. Sí, me gustan los personajes. Aunque los personajes de la naval me encantaría que fueran más ciber, pero bueno, cuestiones ¿qué pasa? Como dato de CSI Cyber, la rubia, no la jefa, sino la otra rubia, la de pelo largo, trabajó en la película Lemonade, sí, pero como morocha, sí, como detalle. No me acuerdo el personaje en la película Lemonade, ¿cómo se llama? De Disney, sí. Así que bueno, listo. Ese es el resumen por ahora de lo que está surgiendo, de lo que estoy realizando en este domingo, que si bien, bueno, podríamos decirle medio tranca. No, todo normal. Sí. Y curioso. Te robaste el mensaje de otro hombre, ¿no es cierto? Sí, así es. ¿Y lo buscarás en el restaurante o qué? Bueno, hora de comer, sí. Hace tiempo que no hacía una salsa así, exquisita. Todavía no la probé, pero sí, va a estar rica. Pero le puse mucho amor y cariño. Bueno, como le dije que me gustaba CSI Naval, bueno, acá está. Oye, cállate. Ya me callé, jefe. Uy, seguimos más tarde. Bueno, gente, hace rato largo llegamos a mi casa. Son las 9 de la noche más o menos. Estoy terminando de editar el semanario de la semana pasada, que lo había empezado hoy al mediodía. Vamos a terminar de comer la media pizza. Estamos viendo una película. No sé, yo tengo una cuestión con las películas. La empiezo a ver aunque esté empezada, pero me doy cuenta después, como que los primeros minutos estoy ahí en la mía, editando o yo qué sé yo cuánto, y después como que a la mitad de la película me engancho. Así que bueno, voy a comer y después unas palabras más, porque creo que este video está quedando medio corto, ¿o no? No sé. Vamos a tener que sacar unos cuantos cuchillos de acá. Bueno, gente, hoy terminamos de comer la pizza, seguimos viendo la misma película, es atrapante. Puedo decir que los efectos de sonidos están hechos bajo el agua. Podría decir que creo que es Gravity, algo por el estilo. Y hoy tenemos postre. Sí, hoy mi mamá nos regaló sandía. Que a ver, aguarden un minutito.
¡Tarán! Sandía. Ñami, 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 ñami. Bueno, gente, vamos despidiendo el día de hoy, del día de hoy. Como ya lo despedí en el baño, hoy lo despido en la cocina porque ahí fue ahí que empecé el diario. Así que vamos a la cocina un minutito y se hizo la luz. Bueno, gente, hasta acá el día de hoy. Ya estoy al lunes, ya prácticamente 1:20 de la mañana. Pero bueno, no importa, ¿ok? Terminamos de ver Gravedad, que estuvo muy buena, me encantó. Para la gente que vio el semanario, que lo estoy terminando de renderizar y es un poquito largo, sí, la semana pasada me pasé de raya, sí, me reventé un grano y está así. Bueno, al final del semanario hablé de Alba y de Natalia, Koala, Rabioso. Natalia, bueno, lamento decirle que su mascota de Chisme ha fallecido. Pero bueno, me llegó ahí a la fibra y estuve, no 50 horas como ella estuvieron, pero bueno, sí, como que me llamó, me emocionó bastante. En fin. Así que bueno, día tranquilo, día de hoy. Y nos vemos mañana en un Wi-Fi Day, a ver lo que nos depara. Según mi pronóstico para mí, según el pronóstico de Agustina para Agustina, lunes, martes y miércoles van a ser días soleados, ahí alegres, tranquilos. Mientras que jueves y viernes, ya para finalizar la semana, tendremos 2 días ahí lluvioso, nubuloso, intenso, power. Sí, porque te vas a enterar en el semanario de la semana que viene. Estoy teniendo sueño, así que tengo mucho sueño, sí. Además de que dormí 6 horas y media, y le di duro. Dormí después 20 minutos en el coche, nada más, cuando volvíamos. Pero bueno, tengo sueño, así que termino de renderizar el video. Adiós, hasta mañana, ¿sí? Pero bueno, para la despedida, suscríbete a esto, a ver qué más te puedo traer en los Aburriali, ¿sí? O suscríbete, ¿ok? Luego campanita, bien, botón rojo por acá, no, por acá, no, sí estaba bien, botón rojo por acá, sí, ahí abajo, luego le da la campanita, decir que te notifique cuando subo un video, bien, si querés, y si estás en otra red, en otros lugares, te invito a que me sigas en las redes sociales, que te va a aparecer por este lado también el usuario, que es Scorpio19Mix, en todas las redes sociales, tanto Facebook, Twitter, Instagram y demás cuestiones, ¿sí? Pero bueno, sígueme en Twitter y en Instagram. En Instagram esta semana no subí nada, pero bueno, y en fin de semana tampoco, pero sí, sígueme por esas redes sociales, sí que las tenés, si no, bueno, yo con tan solo te suscribas a este canal, me alegra ese corazón. Y nos vemos mañana, que tengan buen día, buenas tardes, buenas noches, dependiendo de cuándo mires este video. Si quieres dejar algún comentario lo puedes dejar. Y nos vemos. Chau, chau, adiós. Bye.